Good morning, good afternoon, good evening, viewers of Lagos and Ogun State Talk Show. Me wey dey talk to you, my name still remain John Osas. We dey one location for Lagos State by Alaba Suru Eleganza. We come see our brother wey dey into sales of doors. We ask am him name, the prices of the doors wey he dey sell. So oga, make you tell our viewers your name. Yes, so my name na Okudiri Francis Okolo, and this na business wey we dey do, and our business na sales of security doors na we dey into, from Turkey, from China, and also doors wey China people come establish for here wey dey call made in Nigeria doors, wey still dey very very solid. So na the door wey we dey sell for now. Okay, so oga, you fit tell our viewers where we dey so? Yeah, this na Lagos State for Eleganza, opposite Alaba Suru, along Mile 2 Badagry Expressway. Okay. Lagos. Okay. Yes. So wetin you go help us tell our viewers of Lagos and Ogun State Talk Show wey don dey patronize you over the years? Ah, na to really appreciate them o, because they don really try. E no dey easy. You know say e no dey easy at all at all. Na dem dey make us dey chop. Na dem dey make us dey live fine. If no be dem no patronize us, we no go sell anything. So we say big thank you for as many wey don patronize us, and also those who are yet to patronize us, which whether they still dey fear whether na scam or no be scam. No, wetin we dey do here dey real. Wetin we dey do here dey real. So pray that God wey start am with una go finish am with una. Oh, so we join our brother say thank you to our viewers. So oga, where we go start from? Let me start from this one. Okay. This one na luxury door. Na Turkey be this one. Turkey luxury door. This one na 4 feet. Okay. This one na wood finish. Very very solid. Na security door be this one. E dey get up and down lock. Okay. Yes. Then see another design again. See another design of luxury door. Okay. Yes, dey get 4 feet, dey get 3 feet. So na how much dem dey go for? This one na 450. The two of them na the same amount. Same price, 450,000. Okay. See another design also, 450,000. The same amount. Then see this one now. Na cast door be this one. See this design. Okay. Yes, na cast door design. This one very very strong. This one na anti-rust. Anti-rust na be this one. Okay. And of course na wrought iron. No be just ordinary steel. Na wrought iron they take produce am. The front and back na iron they take do am. Okay. Yes, the price of this one now na 500,000. 500,000. Yes. Then so another design of luxury door. Another design of luxury door. Then this one now also na another design of cast door. Okay. Yes. But this one na another Italian cast. Na they call this one. Italian cast door. Italian cast door. So, but no be the same price with cast door. This one na the price of this one na 380. 380. Yes. Okay. You get different different design. See another design. This one too, price na 380 for this one. So you dey see am now. We still get other designs too. Then this one na cast door itself. Oga patapata of them. Okay. This one now like this na 500,000. Okay. Yeah, 500,000. Then if you come here, like, we see this one na luxury door na 3 feet. This one only 3 feet remain for this design. Only this design remain. Yeah, for the only this design remain for only this size remain. For this design. Yeah, for this design. Okay, okay. We get to still get different, different, different. So na how much for this particular design? 380,000 for this. 380. Yes, 380. See this design, e fine well well. Fine well well. Then we still get this one also. This one get 3 feet, still get 4 feet. Okay. This one still get 3 feet, get 4 feet. Then this one too, na another Turkish design. Okay. Yes, this one na 450,000. 450,000. Yes, then this one now na copper. This one na copper glass door. Yes. Okay. Very very massive, very strong. This one na two of this luxury door. Na be this one. One. Wow. Yes. Door dey very very heavy. Okay. Heavy duty be this one. This one na 800,000. 800,000. Yes. Wow. 800,000 for this one. So this one now, dem fit use am for where sun dey, dem fit use am for where rain dey. Yes, use am for sun, use am for rain. But majorly where they use this one na for inside, na only big duplex. Okay. Na they use this one mostly. So use am for all the big parlour. They use this one there. Okay. So people wey know the work, then they buy am. Then this one also, see another design of it. All of them, they still get burglary inside. Okay. If you use am for entrance, if you use am for your main entrance, you use am for main entrance also. Okay. This one na 800,000 for this one. 800,000. But the price is negotiable. It's okay. Yeah. So which one we check again, Oga? You check all these room doors. You get room doors, doors for rooms. Okay, this one na for rooms. Yes. This one na 140,000 for this one. And the last price. Okay. 140,000. 140,000. Yes. No, this one no be negotiable. That's na the last price. Na HDF. Wow. E dey come with 9 inches frame. Okay. Yes. E dey come for 9 inches frame. Okay. Then this one na Turkish panel. This one. Na iron be this thing o, na steel. Na steel. Very, very heavy. Okay, na iron dem take do am. Yes. Na wood dem take do inside, but na iron dem come take coat am. How dem take coat am? Yes, okay. Take cover am. So na still galvanized iron. No be wetin go just dey rust anyhow. Okay. Na galvanized steel dem take produce this one. So if you come inside now, you go see one cast door wey dey for here now. This cast door, this one na 4 feet, 500,000. But anybody wey go buy 3 feet and 4 feet go comot money for am for the 4 feet. Go sell 480 for am. Okay, 480. Yes, for the 4 feet. For this one. Yes. Then what about the 3 feet? The 3 feet, the price of the 3 feet is 400. We go sell 380. Okay. Yes. So what about this one? Some of the six one. This one na 5 feet. 5 feet nursery door. Wow. 5 feet nursery door. So na two double leaf. Where dem dey use this one, Oga? Na main entrance. For main entrance, dem dey use this one. Okay. Na security door. So, Sam, see the design, see the combination. So this one now, the price of this one na 550,000. 550,000. Yes, for this one. Okay. You still get other designs too. Then this one, another room door. Another, okay, HDF door be this one. Okay. So this one now like this now with the frame, with the key, both hinges and the handle, everything complete. This one na 130. 130,000. Yes. Then if you look inside now, this one na really an American panel. American panel door. Yes, you get am well well, plenty. Okay. So this one now like this now, e dey come for, see the thickness of this one now. See as e dey thick. Yeah. E dey for white. E dey for this color. Okay. So this one now, as e dey like this now, 55,000. 55,000. Yes. Okay. Then you get design also. You get one wey dey get design. Okay. Then this one wey dey here now na cast door. Cast door. Yesterday, now offload am. Just yesterday, yesterday. Okay. Now offload this door. So I have to make sure say I put this, all these things so that we go fit, because of this video. Then this one now, na cast door. Very, very solid. Very solid cast door, right? You see so. This one na with guarantee. Okay. Guarantee, na be this one. So people dey, sometimes they go ask me whether they fit use fingerprint key. You use am go work with fingerprint. The only thing wey they go just comot the follow come key, they go just put fingerprint. Install that one, put. They don install that one. Simple. So this one fit withstand both sun, both sun and rain. And rain. Okay. Then this one na also American panel. This one na American panel. Okay. Then this one now, you see wetin I dey talk here. See the thickness of this one as e dey small. Shebi you see am now? So this ones now, you get brown and na this white also. Okay. Na small frame be this one. So na how much e dey go for? This one now, last price of this one na 50. I can sell this one 53. 53. Yes. Okay, this cast door wey you talk just now, how much you call am again? So na 500,000. 500,000. Yeah. Okay. Then see this another design of this cast door. So another this design. Very beautiful. Okay. 500K for this one. So make we show our viewers, make dem see am well well. Also. Okay, this one another one. This one another one. See this one now. Another cast door be this one. They call this one scroll. Scroll Bible design. Na be this one. Okay, so na how much be this one? 500,000 also. 500,000. Yes, then. Okay, make we wait for more hear from here. Pick this place, make our viewers, make dem dey see am say doors plenty here. We no fit just sample all of them at the same time. Okay. Then this one now, na all the room doors now, this one now, this one na Turkish wooden door. Okay. Na this one na the only Turkish wooden door wey I get. Okay, na only this one. I still get other design, so. Okay, for the white, na only this one be the one. This white, I get this white. I still get another design for white, wey be two panel. Okay. Wey be two panel. So this one now, as e dey like this, na 220,000. 220,000. Yes. Both the frame and everything. Both the frame, the key, everything. Okay. But the price still dey negotiable. Okay. Abeg, come see this one, abeg. Before we go round up. I still get all this extra height. All this extra height now. Okay. This one na 2.4. Wow. Sorry. Okay, this one na extra high. This one na extra high. That be this one now. Where dem dey use this one? This one na main entrance. Okay. So you dey see am now, na 2.4. While this normal height na 2.1, dem dey call am. Okay. Make I show am from ground, make our viewers see the height. Dey see am. This one pass 7 feet. See 7 feet here. So you dey see 7 feet now. Yeah. Then see 8 now, 8 feet. Okay. Yes. Yeah, this one na cast door. 8 feet cast door, yes. Okay. Yeah. So 8 feet cast door. The price of this one na 750,000. 750,000. Yes. Okay, what about the same thing with this one? No, this one na Turkish extra height cast door. Extra height security door. Okay. So I see this design now. This one now get flower. I be like say e get marble effect. So very solid door, very, very strong. So na how much e dey go for? This one now, the price of this one na 600. 600,000. Yes. Okay. See another design, another Turkish design. Extra height also. Extra height also. Okay. 600,000, 600,000 for this one. Okay. Then this one also is 600,000. Okay. 600,000 for this one. Then see this one also. Abeg make I from here show our viewers, make dem dey see the way wey the door be. Okay, which one you say you wan show us again, oga? Na the 3 feet of this one. Na this design now. See the 3 feet here. Okay. This one na the 3 feet. Yes. Small small. This one na the 3 feet. Na the 3 feet of this one. This one too. All of them, dem get 3 3 feet. Okay. This one too get, see, this one 3 feet. This one get another design. So this 3 feet, na how much dem dey go for? This 3 feet na 480. 480. Yes. Okay. Then this one now also the same price, extra height. Okay. So oga, we don. This one, like, this last one. Sorry. I dey forget say I get extra height. Extra height. I dey forget. Then this one for this side now, the height no go. You no fit enter there. Yes, yes, yes. Then see another design again too. So this one how much? Same price, 600,000. 600,000. Yes. So what about that other one? That one too na cast door. This na German door. Okay. Extra height. You get 4 feet. Na 3 feet be this one, but you get 4 feet. Okay. This one price, the extra height of this one now, 4 feet is 500. 500,000. Yes. And you say na entrance, na dem dey use am? Entrance. Okay. This one na the small height be this one. Normal 7 feet be this one. Okay. Yes. So na how much e dey go for? This one na two. We sell this one for 250. 250,000. Yeah. Okay. So oga, make you stay here, make our viewers dey see your face. Just this one, no? This one. Okay. You never check this one. This one na that copper glass door. Copper glass door. This one na 800,000. 800,000. Okay. How much dey here? Okay. Okay. Make our viewers dey see your face. So oga, we don see things wey dey your showroom and their various prices. So if our viewers need you, make you supply them for Ogun State, Lagos wey we dey so, Oyo, Ekiti, Ondo, Osun, Kwara State, you fit go there go supply? Ah, sure na. We supply anywhere within this western axis. So you get vehicles dem wey go go those places. Okay. Go deliver for you. What you just need, just give us your address, the contact person wey dey there. Then you and the driver na negotiate. You give driver your address. Then driver go go there go deliver. We no get issue for that one. We get driver wey dey work with us for this our company, say dem dey carry goods for us, go deliver for us. Okay. Without, even if we no dey around, so we just call them say go warehouse, go carry so goods, go this so place. Dem go do am for you. Okay. You no get problem. So if our viewers wan reach you, oga, how dem go take reach you? Reach me for WhatsApp with phone number. You fit call me for phone on 080 9764 9314 and also 091 31 57 72 01. Okay. So if you reach me there, call me for WhatsApp, chat me, I go reply you. So our viewers all over the world, we thank una for the time una take dey watch our video and the motivation wey una dey give us. Say thank you all.